Una volta c'era un zitellu chì stava in campagna cù u babbu è a mamma. A so casa era luntana da l'altre case di u paese è Pirulinu, hè u nome di u zitellu, ghjucava spessu solu perchè ùn avia nè fratelli nè surelli. Sapete perchè u chjamavanu Pirulinu? Perchè u so più caru amicu era un peru chì era natu in fondu di l'ortu è chì dava pere tamante è cusì bone. Laccava à Pirulinu di stassine annantu à u so peru ghjurnate sane, era cuntentu cusì. Un ghjornu u babbu è a mamma di Pirulinu dicidenu d'andà in cità per a ghjurnata è di lascià à Pirulinu ch'ellu guarda a casa. Prima di parte, a mamma si ricumandà: Attenzione, o Pirulì, ùn esce di casa, sì astutu, ùn apre a porta à nimu, chì ùn si sà mai. Va bè, dice Pirulinu. Ùn avete penseri, a casa serà guardata. U babbu è a mamma si ne vanu, dicendu: Bravu, à stasera. Avà Pirulinu hè solu è s'annoia. Pensa à u so peru è, senza più tene contu di e ricumandazione di a mamma, si ne fala in ortu è si ne colla annantu à u so peru. Pocu tempu dopu, affacca una vechja vistuta in neru, gobba, chì marchja zuppichendu cù un bastone chì tene piattu un saccu. Chjama: O Pirulì, o Pirulì, lampami una pera, aghju a fame. Pirulinu risponde: Innò, mamma m'hà dettu chì voi site una strega è aghju a paura. Eiu una strega? Figurati! Socu una vichjarella malata è famita. Mì, cume sò zoppa, aiò, lampami una pera, chì sì bravu. Tandu Pirulinu lampa una pera. Iscià, questa hè cascata in la fanga, hè tutta brutta. Aiò, lampamine un'altra. Pirulinu lampa un'altra pera. Oh, piccatu, mì, hè cascata in i pruni, ùn u possu piglià. Portimila cù a to manuchja, chì sì bravu. Allora Pirulinu fala pianu pianu è li porta una pera. Tandu a vechja, chì hè veramente una strega, l'agguanta per una anca è u mette in u saccu. Aiutu, aiutu, briona Pirulinu. Ma nimu u sente chì u paese hè luntanu è a strega si ne và strascinendusi à Pirulinu in u saccu. Viaghja è viaghja, Pirulinu hè stancu, ùn briona più chì s'hè addurmintatu. A strega dinò hè stanca è li ghjunghje a sete. Vicinu à u ponte, vede dui ghjuvanotti chì tagliani l'arba. S'avvicina è li dumanda: N'avete acqua? Aghju una sete chì morgu. I ghjuvanotti l'insignani una funtanella chì corra sottu à u ponte. A strega, chì hè bella stanca, pone u saccu è fala à beie sottu à u ponte. Pirulinu s'arrizza è si rimette à briunà: Aiutu, aiutu! I ghjuvanotti, surpresi, aprenu subitu u saccu è vedenu u zitellu chì si caccia à fughjà in furia, in furia, è sparisce. Tandu capiscenu chì a vechja hè una strega chì si vulia manghjà à Pirulinu, à u locu di u zitellu mettenu una petra maiò è po chjudenu u saccu. Pocu tempu dopu, a vechja torna cuntenta d'avè beddu. Si rimette u saccu addossu, i saluta è riparte. È viaghja, è viaghja. Avà ghjunghje vicinu à a casa è chjama a figliola. O Mariù, o Mariù, appronta a paghjola, chì aghju un bellu zitellu. Mariuccia face un fucone è mette una paghjola d'acqua supra. Quandu l'acqua bolle, a strega è a figliola piglianu u saccu, à chì da un cantu, à chì da l'altru, è u sparghjanu dentru a paghjola. A petra casca è l'acqua si sparghje in terra. Mariuccia strida di dulore, hà i pedi brusgiati. A strega capiscia ch'hè stata burlata. Parte in collera par un stradone è ghjunghje in casa di Pirulinu. Ma Pirulinu, maliziosu, s'hè piattatu in sulaghjolu. A strega li dumanda di falà, dice: Tè, o Pirulì, t'aghju purtatu un sacchettu di bombò, chì tù sì statu bravu per mè, m'hai datu i to pera. Allora Pirulinu li prupone di cullà in sulaghjolu pà a scala. A strega, chì ùn vede l'ora di chjappà à Pirulinu, si piglia a scala in furia è, quand'ella s'avvicina da a catarazza, Pirulinu dà tamantu calciu à a scala è a svolta. A strega casca di capu in terra è si ne more. À ssu mumentu ghjunghjenu u babbu è a mamma di Pirulinu. U zitellu li conta a passata, tuttu tremulendu, ghjurendu à duie mani chì mai più l'accadarà di disubbidiscia. I parenti li dicanu à Pirulinu: Eccu ciò chì accade à i zitelli testardi. Ma a mamma u si piglia in bracciu, bella cuntenta dopu à tamanta sbaurata.